أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufi Sarkani. Aijja óilde 15 tarík, 11 mac, 2025. Hás gorí de asé Arkanor zobinor mazé mujahidin loiyaré de asé musolmanor ducmon Mog bagi ziín asé híin loiyaré lorai ókkol solodde. Héçe de asé añárar uggwá sáñti bái, uggwá mujahidin zimmadar bái de asé Háfez Maulana Enayatullah sáheb damot barakatuhum cóhid óiye de híinor babote kessú hotá hoiyum. Ar de asé Mongdur mazé de asé Mogor torfóttun, Mog bagir torfóttun shooting sek ókkol gorédde, héçe de asé dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagai di, dhoilla bodhoilla elzam ókkol di diyaré Rohingya koumoré dóri feladde, beca beci thiañ ókkol gunari lodde híinor babote kessú hotá hoiyum. Aró PDF loiyaré, NUG loiyaré de asé militarir uore beca beci hámela ókkol soladde híinor babote kessú onoráre hotá hoiyum. Aró de asé Rohingya koumoré de asé din bodin Busidongor mazé de asé zulum ókkol gorédde Mog bagir torfóttun, ar dhoilla bodhoilla dórmo falon gorédde héndilla kessú maincóre de asé beca beci hoctó ókkol Mog bagir torfóttun dedde híinor babote onoráre kessú hotá hoiyum. Foila cúrur mazé ki hén hoilé Arkanor zobinor mazé de asé nizor hókolla buliyaré, fura 40 lak Rohingya zatir hókolla buliyaré, Arkanor mazé Islamoré de asé mithá feladde, Islamoré kayem goríbolla buliyaré, Arkanor mazé mujahidin ziín goillé, ARSAr báiyain híine de asé din bodin de asé Rohingyar hókolla buliyaré, Rohingya zatir raitolla buliyaré ham gorí zar. Héçe de asé Busidongor mazé de asé mukabala ói giyói Mog bagi loiyaré, ARSAr mujahidin loiyaré de asé mukabala ónor duara beca beci Mog bagi ókkoloré de asé gail goijjé. Ar de asé Mog bagi ókkol dui ekzon mora giyé hén, aró dui ekzon Mog bagi ókkol moijjé, sák gorí kiliyar mori giyé hén, hiyaré sáñti báiyainde hoiyé diyó dehá zar. Hás gorí aró zibá añárar Háfez Maulana Enayatullah sáb asé, híba de asé cóhid óiye de ki harone hén hoilé, Arkanor mazé de asé ziín Mog bagi ókkol asé híin loi lorai goranor zoriya, lorai gorar mazé de asé híba, te híbar ekkán endilla imanor mozbuti, híbar ekkán endilla gairotor zoriya, híba hoiyé de hondilla hén hoilé sáñti báiyainde tuáñra thaner aibólla, ó báiyain ókkol, tuáñra mara cána goijjó, mui zetodin foijjonto Arkanor zobinor mazé iín batel ókkoloré, kafer ókkoloré mithái no farom, hétodin foijjonto mui Arkanor zobinottú no zaim. Yahá tok ke mor rokto Arkanor zobinor mazé foijjé, mui abbar de asé wafes zaibólla no som, hé duror mazé de asé fayar gorí aré Mog bagir uore, Mog bagir buçó ókkolor uore, Mog bagir ziín buçó ókkol, saman ókkol, dhahait ókkole añça de, dhoilla bodhoilla cis ókkol añça de híinor buçor uore hámla gorí baade Mog bagiré mari baade cóhid óiye de Allar rastar mazé. Fura 40 lak Rohingya koumolla buliyaré. Fura 40 lak Rohingya koumottún iín lekí eron sa, endilla hodún itihas boni zaibo añárar koumolla buliyaré. Añárar háfez sáb ókkol, moulana sáb ókkol, mastar sáb ókkol, awam báiyain ókkol, Arkanor zobinolla buliyaré, nizor wotonolla buliyaré zan diyé de, din bodin zan dedde. Aró de asé din bodin mujahidin ókkol baredde zan dibolla buliyaré zadde, nizor hók loibolla buliyaré zadde. Bangladecor rifuji kemor mazé, dhoilla bodhoilla rifuji kemor mazé hoctor zindigi haçaibolla no sadde ar nizor hókor mazé zaiyaré openly direct zendilla madrasa mosjid ókkol yar age fori faijjilam azadi táte, héndilla gorí foribolla de asé, Arkanor mazé de asé, Islamoré kayem goríbolla, cúde maa boinaindor hók loibolla de asé, Arkanor zobinot zadde. Hás gorí de asé Allah pake yó añára bekkúnoré, añárare yó Allah pake Arkanor zobinot zaiyaré nizor wotonolla, nizor maa boinaindor bodola loibolla, Arkanor mazé Islamoré kayem gorí faribolla, añárare jihad gorí faribolla Arkanor mazé Allah pake añára bekkúnoré kobul gorouk. Ar de asé Mog bagir torfóttun ziín Mondur mazé sek ókkol, shooting sek ókkol lodde asé, híinor mazé ziyán Rohingya koumor nam asé, ziyán Rohingya koumor nam asé híyanoré no lekíyaré, kintu ziyán Muslim asé nam híyan de asé lekér, ar de asé ziyán ekkán zatir nam asé. Mesal, héndilla ekkán zatir nam, añárar ekkán Rohingya koum, Arkanor musolman, hén híyaré de asé no lekér, híyanor mazé kessú kessú maincé sual goijjé ar, añárar musolmanor, añárar zatir nam kiyólla no lekór, añára e decóttu baade, hén híyaré sual goijjé ar, manúic híinoré juwab dedde Mog bagir torfóttun hondilla hén hoilé, ziyán Rohingya nam asé, híyan de asé Moge de asé fosón no goré, híyan de asé, híyanoré de asé Mog ókkole laik no goré, híyanoré de asé cúndor mone no goré, tará hén híyaré Mog bagir torfóttun musolman ókkoloré juwab dedde dehá zar. Ar de asé ziín Rohingyar maa boinaindoré de asé shooting sek ókkol foto ókkol mare de asé, foto híinor mazé ódodore beporodar sáte, zeén niki nasakka thaimor mazé, zeén niki military thaimor mazé, fulicor thaimor mazé ziyán endilla accíl, héndilla uidda matá maa boinaindoré izzotor sáte maitto no diyaré de asé, beizzotir sáte añárar musolman ókkoloré de asé foto ókkol mare de hén hoddé dehá zar. Hás gorí NUG loiyaré, PDF loiyaré de asé, Bormar mazé beca beci military ókkol uore hámla ókkol solaibolla buliyaré toiyari ókkol lor hén hoddé dehá zar. Aró Militarir torfóttun dase din bodin dase bagi parti ókkolore maribálla buliyaré Mog bagire de, inu GPDF inore maribálla bade asé, beca beci mozbut ókkol ódde héndilla dahá zar. Aró zodi Mog ókkole zodi bagi parti ókkole no mane héndilla hoódde óile din bodin dase boro boro dase tuf ókkol, boro boro dase bum ókkol, ar dase drone hamla ókkol, hawaiya hamla ókkol goribo hoódde hén deháre militarir torfóttun lekké de dahá zar. Hás gorí ziín Busidongor mazé dase Mog ókkol, Musolman ókkol ziín bosobas gorédde asé, híinore dase Mog bagir torfóttun beca beci zulum ottacár ókkol gorér. Kiyólla hén óile kessú manúic, hom manúic bosobas gorédde asé Arkanor mazé, hítarare dase Mog bagir mazé golibálla buliyaré din bodin dase Mogor torfóttun dase beca beci hoctó ókkol de dahá zar. Ar zodi Mog bagir mazé no golódde óile, ehá tok ki tuáñrare farattún tuáñrare durai diyum hén hoódde Mog bagir torfóttun dahá zar. Kessú kessú manúic dase Mog bagir mazé golibálla buliyaré toiyari de hoódde héndilla dahá zar. Ar kessú maincé dase nizor jan di félaile to Mog bagir mazé no goliyum hén ere hoiye hoódde dahá zar. Hás gorí dase ziín Arkanor mazé Musolman ókkol bosobas gorédde asó, Allar waste ziín Mog bagi ókkol asé, ziín militari ókkol yara sorkar accíl, híine dase añárare Musolman de híyanolla buliyaré dhoilla bodhoilla decór mazé hijrot gorai de. Arkanor zobinor bútore dhoilla bodhoilla manúic ókkol, dhoilla bodhoilla zati ókkol asé, dhormore oinno dhormo falon goré de héndilla manúic ókkol. Hítarattú kiyólla dhoilla bodhoilla decór mazé hijrot gora no foré, dhoilla bodhoilla decór mazé kiyólla rifuji boni táka no foré, Rohingya dol kiyólla doriyar mazé báci báci táka no foré. Rohingya dol kiyólla doriyar mazé dase masum ókkolore, maa boinore zendilla Mog bagi drone hamla goijjé héndilla kiyólla oinno koumore no goré. Báfa foribó Rohingya koum añárattún. Hás gorí dase ziín gairot goríyaré, añárar maa boinor hókolla buliyaré, añárar maa boinor bodola lobolla giyé, híinore dase Arkanor mazé ziín Musolman ókkol asó, hítara dase dhoilla bodhoilla zagattún hijrot goijjé, faródde óile onora nosorot goró, ar zodi onora hítarare bálai gorí no faródde óile onora tuáñra burai no goijjó, nizam mariyaré arang arangor sáte táko. Ar dase Rohingya koume dase ekkán acá gorí, fura 40 lak Rohingya koume, añárar koumor bútore zetuwá parti asé, zetuwá guruf asé, híine dase ettefak óiyaré zodi, hítara dase ettefak óiyaré Rohingya koumor hókolla zodi ham goródde óile, Rohingya koume zoldittú zoldi azadi faibo hén iyaré Rohingya koumor elomdar ókkole, talebul elom ókkole hoódde dahá zar. Aró dase Arkanor mazé, Arkanor zobinor mazé ehón dhoilla bodhoilla gurufór parti báiyaine ziín goillé, híin yó dase Rohingya koumor ARSAr mujahidin zibá asé, bodda guruf, bodda dol, híbare dase oinno parti ókkole sáñt diba buli Rohingya koume acá goré. Hás gorí dase ettefak óiyaré nizor ektelafore mitai diyaré Rohingya koumor zatir hókolla, Rohingya koumor raitolla, Arkanor mazé dase din Islamore mitai felaibálla sáñt de, híinore dase abbar bulondo gorí, kúla mela goríyaré azadir sáte gorí faraibán. Onora zodi mehénnot goródde óile incállah Allah pake añárare zoldittú zoldi añárar Arkanor mazé loi zaiyaré abbar añárar fuaindore Islami cíkka ókkol di fariyum, añárar bái boinore Islami cíkka ókkol di fariyum buli añára acá gorí. Hás gorí dase Allar hañsé onoralla sob somoi beca beci dua ókkol gorí. Ar dase dhoilla bodhoilla decóttun ziín mujahidin ókkolore musaada ókkol goródde asó, híinore beca beci cúkuriya zanair. Aró dase añárar mujahidin ziín asé, híinor torfóttun fura 40 lak Rohingya koum ze zeçé zeçé asé, hítarare dase beca beci duar aros ókkol gorér. Ar dase din bodin dase Mog ókkol loiyaré, Musolmanor ducmon ókkol loiyaré dase lorai bariyaré zaibo hoiyé de. Híin dase Rohingya koumor muúntu hoiyé de dahá zar, ziín ARSAr Telegram asé, híinottú lekí diyé dahá zar, fura 40 lak Rohingya zatire dase duar aros goijjé. Allar waste faródde óile háñsrot no rakiyaré, Allaré razi goríbálla buliyaré, ziín mujahidin ókkol asé, nizor hókolla ham gorédde asé, híinolla dua goríba buli añí acá gorí. Ar dase Bangladecor rifuji kemor mazé Rohingya koumottún zoutok bari giyé de, hárami sis ókkol bari giyé de, híinore bondo goríbálla buliyaré hókkani alem ulamaye keram ókkole dase beca beci mehénnot mujahada ókkol gorér. Allah pak tarare háyatore barai douk, ar tara zendilla niki sóiyi sóiyi gorí Rohingya koumolla ham gorédde asé, aró sármettún, aró muúntun sóiyi sóiyi gorí faribálla Allah pake tarare toufik douk. Ar dase hókkani ulamaye keram ókkole jihator mazé zaibolla, jihator mazé zaibolla, jihator boyan ókkol añárar ustade muhtarame gorédde dahá zar. Alhamdulillah, hítarar boyan ókkol fúni, ulamaye keram ókkolor boyan ókkol fúni ar dase beca beci báiyainde dase Allah pake tarár dilor bútore jihadi jozba ókkol, jihadi foida ókkol gorí der. Allah pake añárare yó Arkanor zobinot zaiyaré jihad gorí faribálla kobul gorouk. Ar hotóilla eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.